Ӱгредіг чылы тоозылғанда, Асхыс аймаандағы Индіркі Тӧӧ аалдағы школада тыхтағ тоғыстары пасталыбысхан. Тоғысчыларның алнында улуғ пӧгін турғызылған. Нинҷе пар кӧзенектерні суурып, нааларға, пластиктең иділгеннерге алыстырыбызарға. Оларның саны 44. Прай пу тоғыс инвесторның ахчазына иділче. Пӱӱл пос киреенең айғасчатхан кізі албан тӧлеп, аймахтың бюджедіне нинҷе-нинҷе миллион салковай хозым итті. Ол ахча илееде кӧп ниме читер. Соона салдырбин пӧгер сурығларның пірсі — школаларда кӧзенектер наачылабызарға. Пӱкӱле алза, аймахта 900 кӧзенек турғызыл парар. Индіркі Тӧӧдегі школа 40 азыра чыл мының алнында пӱдірілген. Пу син тустың аразына ағас рамалар прай іріктеп парғаннар. Хысхыда класстарда соох полҷаң. Чарых пол парыбысты. Класстарда чарых, анаң, ниме, пу наа кӧзенектернің кӱн чылии ӱтӱгдепчинге тӧділтірче, сағам чылығда полза, ізеніс пар, хысхызын соохха тоңмазыбыс. Пу класс пулуң саринда турча. Мында кӧлек. Андағ даа полза, ам кӧлекке дее пілдіртпинче. Класс чарых пол турча. Индіркі Тӧӧдегі школада кӧзенектер наачылааннаң на тоғыс тохтап парбас. Пу тусха читіре анда чылығ электричество кӱзінең пирілҷең полған. 1 киловатт паазы ӧс парыбысханда, уғаа кӧп ахча хорапча. Аймахтың устағ-пастаанда школада хара тас одынҷаң пес турғызарға чарадығ алылған. Ідӧк спорт залында килкім тыхтағ тоғыстары иділер. Ол республиканың ӱгредіг министерствозы пастыра кӧріл парған. Ағаа 3 миллион салковай пирілче. Наачылағ тоғыстары хоостыра сығысхан материал тикке парбинча. Школаның устағ-пастаа аны парыстығ тузаланарға, пос сурығларын пӧгіп аларға кӱстенче. А ол материалларды мында клумбалар ит айғас парчабыс. А ол стеклоларын, кӧзенектерін кӧместең садарға сағынчабыс. И теплица идіп аларға планнар парлар. А кірген ахчазын піс краскалар, косметический ремонт идібізерге класстарда иди сағынчабыс. Килер ӱгредіг чылында Индіркі Тӧӧдегі олғаннар паза ӱгретчілер пӱкӱлезінең наачылалған школа кірерлер. Анзы уғаа танығлығ кирек. Пӱӱл олар школа пӱдірілгеннең 45 чыл толчатханын таныхтирлар.